У остатнїх 10 рокох вецей як 25.000 мотористи участвовали у транспортних нєщесцох по драгох у нашей жеми, а лєм у остатнїх двох рокох погинули вецей як 100 вожаче моторкох. Опасносц на драгох вельо векша у чаше єшенских роботох на полю, кед нїзши температури, та вожаче муша буц осторожнєйши. Дакус компликованше тераз вожиц и пре камиони, пре трактори, комбайни, берачи, але муши ше мерковац и то є то. З нагоди законченя сезони воженя на моторкох, Аґенция за безпечносц транспорта и Транспортна полиция у Крущичу орґанизовали едукацию и дополнююцу практичну обуку за вожачох, а учашнїком подзелєна защитна опрема и швицаци лайбики же би були обачлївши на драги. Cilj ove edukacije je pre svega prevencija. Циль тей едукациї насампредз превенция. Почала сезона землєдїлских роботох, а у општинох Вербас и Кула ше у велькей мири прерабя цукрова цвикла. Та маме звекшане число чежких превозкох на драгох и велї драги у тим периодзе бруднєйши и шлїзки. Праве прето жадаме спозориц мотористох же би ше остарали буц цо видлївши и же би зменшали швидкосц и прилагодзели воженє ґу условийом на драгох. Uslovima i stanju na putu. Ми ше гуториме же цо вецей километри прейдзеш, вецей ше научиш. А так уж кед ци дахто пренєше даяке знанє, уж кед искусни людзе, поготово людзе хтори робя таку роботу и людзе хтори роками уж у вожнї, єдноставно знаю да пренєшу даяке знанє, хтори ище млади возаче ище нє знаю. На преподаваню у Крущичу вожаче окреме спозорени на тото же без огляду на релативно цеплу хвилю, у єшенским чаше асфалтна база жимнєйша, та вяза медзи поверхносцу драги и пнеуматики слабша, цо дополнююцо очежує воженє моторки.